Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu ambao Charles Ben Longwe amene akunena kuti pa Maliro si pamalo opangirapo kampeni ndipo muvi woyang'anira Suchedwa kulowa m'maso. Iwo akunena izi kulichenjeza boma kuti pamene ndithu zachisoni zatigwera kuno ku Malawi zikuoneka kuti anthu ena ache andale akufuna kulowolerapo ndipo afuna kupeza mwayi okupangira mali amene akuti akhale chida chopangira kampeni pa zisankho zimene zikubwera. Ndi a Charles Ben Longwe akungowachenjeza boma kuti asalole kuti anthu ena ake asusuke ndikutengerapo mwayi kuti maliro amenewa akhale chida cha kampeni chifukwa kuti nthawi zambiri boma lathu lipena pake limapanga zinthu mwa negligence kapena kuti limayendetsa boma poyang'anira muvi umene pamawa umapezeka kuti walowa m'maso. Nde a Charles Ben Longwe angofuna kupereka uthenga umenewu makamaka boma lathu la Malawi komanso akugawana ndinu a Malawi kuti maliro amenewa ndithu tisakhale chida chokuti ena ake apezerapo advantage ya kampeni. Nde tikufuna kuti na Malawi amene matitsatira pano mupange listen to this audio with an open mind. Ndi in the comment section below mukamaliza mutiuza kuti zimene akunena Ben Longwezi ndizoona kapena inuyo simugwirizana nazo. Nde once again mutiuzanso in the comment section below kuti maganizo anu ndotani pa zimene alankhula Ben Longwe kuti ayi maliro si malo okuti ena ake achuluke nzeru apezerapo advantage ya chisankho. Nde you tell us in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox where we discuss politics, good governance, and the rule of law. Thank you. Kulandreni okondedwa omvera lero lino pa 13th of June 2024, and it happens to be on Thursday where my time says 15 minutes after 13 hours mchikao chimene chaku masana ndipo mbwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Chinthu choyamba ndi pepese onse amene afeledwa onse kuyambira late Dr. Saulos Klaus Chilima amene anali vice president wa dziko lathu lino la Malawi, amayi Chanel Zimbiri amene anali first lady mu nthawi ya Dr. Bakiri Muluzi, ndi ena onse akapeni ndani onse ndikuti yayi mafamilies ndithu landirani chipepeso kuchokera kwa ine Charles Ben Longwe modio imeneyi. It's a very great loss indeed to say the truth. Ndi chinthu chowawa kwambiri, chinthu chopweteka kwambiri choti simunayembekezere. Munasanzikana ndi azibale anu tikupita ku Nkatabe kukakwera ndege kukapezeka kuti ulendo uja wabwera ndi chisoni. Nde si zinthu za ize ngakhale anthu ena kufuna atengerepo advantage yonena kuti azipanga zinthu zina ndi zina. Nde panopo ndifuna ndiyankhule ndi a opposition amene afuna kuchita 10 chisoni chimenechi chikhale kampeni kapena chikhale chida kapena chikhale mademo, kupanga maliro kukhala ma demonstrations. I want to tell them kuna kuti ngati afuna mademo, there is a certain platform imene timagwirisa ntchito kukapanga mademo. Mademo sitipanga pa maliro. Mwayiona imeneyo ndi imene ndabwera nayo pano. Komanso ndifuna ndiyankhuleko pang'ono kubuma. Ndiyankhuleko pang'ono kubomako. Tichezeko pang'ono kubumako. Pang'ono chabe. Ndinene chonchi kuna kuti nthawi zonse ndakhala ndikuyankhula mobwereza. Ndipo leronso ndikubwerezanso. Ndipo zimene ndikubwerezazo wakumva amve, osamva asamve. Kaya inuyo aboma mundimva, kaya simundimva, koma ndikuyankhula mobwereza. Ndipo audio yi ndifuna kuti inuyo kubomako muyimve. Chifukwa zambiri zimene ndiyankhule umu zikhuza inuyo kubomako. Ndifuna mundimvese pamenepa. Zikhuza inuyo kubomako kuti mumvesese bwinobwino. Chinthu choyamba, negligence is a serious disease, serious problem. Negligence pachichewa chathu chimene timankhula ku Malawi ndi muvi oyang'anila. Negligence tanthauzo lake ndi muvi oyang'anira. Nde muvi oyang'anira mapeto ake omasulira kuti sumachedwa kulowa m'maso. Negligence ndibwerezenso negligence
means Muvi Oyang'anila. Nde omasulira za Muvi Oyang'anirawo ananena kuna kuti Suchedwa kulowa maso. Nde ndiyankhule ndi inuyo aboma pakadali pano. Now, pamene ndifuna kuyankhula ndi aboma, ndikufuna kunena kuti mudziwenso kuna kuti bomalo ndilogawanika, lili magulu, lili makampu, ngati makampu ajana ali ku DPP aja. Boma lilinso ndi makampu. Nkati mwa boma limeneli mulinso makampu. Mundimvesese ineyo Ben Longwe zimene ndifuna ndiyankhule, chifukwa lero ndifuna ndiyankhule za inuyo aboma. Lero mwaferedwa, maliro ndi anu, koma pa social media zimene zikuyankhulidwa ndi zinthu zosakhala bwino. Nde ndiyankhule ndi inuyo. Boma lomweli lili makampu. Izizi ndizosadabwisa chifukwa ngakhale boma lapita lija limene limasogozedwa ndi Professor Peter Mutharika linalinso ndi makampu. Mwayiona amene amatulusa nkhani boma limene lija ndikumaka yankhula kunja anali anthu amene anali within that government. Boma so limene lija kuti lizigwa la DPP lija chifukwa cha anthu amene anali mboma momwimo amene anali akupanga zinthu zosemphana ndi boma zomwe zija zilinso mu boma limene lili panoli. Ndifuna ndikuwuzeni lero mumvese bwinobwino. Zomwe zija zimene zimachitika ku DPP, boma la DPP lija losogozedwa ndi Professor Peter Mutharika, zomwe zija ndi zimene zikuchitikanso mu boma ili chifukwa lili makampu. Remember, bolowa mboma simudalowe nokha. Achakwera mmene amalowa mboma sadalowe okha. Adalowa ndi anthu azipani zosiyana. Afodi inalowa menemo, PP inalowa menemo, UTM ili menemo, ngakhalenso ena analowa ku backdoor a DPP analowa so mene. Kuti muone boma la panopo oli kusogozwa ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera amene akuchokera ku chipani cha MCP, koma kuti mukaone anthu ena amene awazungulira mukapeza kuti ndi anthu azipani zosiyana. Chotero zinthu sizingaende bwino. Ndi anthu amene aja ndinanena kuna kuti ali ndi mtima okuti akufunanso boma limeneli. Mokuti a DPP ali ndi nthumwi zawo mkati mwa boma limene. Mundimvese whether you take it or not. But I want to tell you, kuna kuti a DPP alinso ndi nthumwi zawo mboma lake lomweli. Now, ndifuna ndiyankhule izi. From the beginning up until today, ndibwereze ndipo ndibwerezenso. Kunena kuti DPP sinaloweko mboma mwabwinobwino ayi. DPP sinaloweko mboma bwinobwino mene enanu mmalowera mboma kukamenya nkhondo kupita kuzisankho anthu ndikusankhani. It was first time after mene a Dr. Bakiri Muluzi anawinira zisankho mchaka cha 1994. Chisankho chimene chinachitika 1994 ndi chisankho chimene chinachitika 2020 pa 23 June zikufanana. Ndezi zisankho zovomerezeka zooneka ndi maso zokuti izizi zisankho anthu apita akavota asankha. Zisankho zina zimene zakhazi kuchitika pakati pa I don't know how many years. Zisankho apena 26 years if I'm not mistaken. Zisankho zolongosoka a DPP sanalowe mboma mwanjira yabwinobwino. Ndibwerezenso kuti DPP kuti kalowe mboma ndifa cha Dr. Bakiri Muluzi. Inalowa ngati UDF anakachita kusintha chikwangwani. Chimene chocho nde muchidziwe. Now, lero ndifuna ndinene chonchi. DPP akamapanga zinthu. You remember kuna kuti anthu wamana kuti iwo ndi system. Kusenzeza kuti akamaluwa mboma amalowa through system. Maimva? Ndifuna kuti inuyo mudziwe kuti anzanuwa ali ndi system ndipo system yawo ndi yachabe. Pa uchabe pake ndifuna ndinene chonchi. Panga nali pano tili pa Maliro. Anthu akulira.
maliro opya amene atigwera mdziko muno. Kutaya vice president wa dziko ndi chimodzimodzi kutaya president ndi chimodzimodzi. Tili pa maliro opya kwambiri, maliro ovuta kwambiri. Zija timazimva kuti ndege yagwa kwakuti yaononga anthu, ndege yagwa kwakuti yaononga president. Zimene zija zatichitikira ife lero pa 10 June 2024. Mwa mayiko amene ali ndi history ya ngozi, kuti kunachitika ngozi kwakuti, ifeyonso tagwamo mu history menemo, kuna kuti chaka chino kwagwa ndege imene yaononga miyoyo ya anthu okwana 8, wachinayi wake kukhala Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima, mizimu yawo iwuse mwamtendere. Now, ADPP akufuna atenge advantage maliro amene achitika ikhale platform yogwirisira ntchito pa zikhumbo zawo zofuna zawo. Remember, ADPP had nothing to do with Saulos Klaus Chilima. Remember that. ADPP analibe ntchito ndi Dr. Saulos Klaus Chilima, ndipo ku DPP sikudayankhulidweko zabwino za Dr. Saulos Klaus Chilima from the beginning. Suddenly, muntu watisiya ADPP want to show their sympathy. Aonese kuti iwo zaakhuza kwambiri, aonese kuti ndi anthu abwino kwambiri, aonese kuti iwo ndi okoma mtima kwa Dr. Saulos Chilima, chifoti Dr. Saulos Chilima right now is in the courtroom. Mundimvese bwino, ndipo zimene ndikufuna ndiyankhulezi, mundimvese bwino. Ndizichita kubwerezanso my point. Ndikunena kuti ADPP had no good relationship ndi Dr. Saulos Klaus Chilima, kunalibe. Ndipo ADPP anayesesa kuna kuti apange udani ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndipo Dr. Saulos Klaus Chilima powaitana ADPP anapasa dzina lokuti aphumbwa. Lero mundimvese bwino, nde aphumbwa aja ayamba kuonesa za uphumbwa zimene Saulos Chilima sadaname iyayi. Anayankhula chilungamo. Awa ndi aphumbwa. Ndipo sada sinte statement yake, ndipo sada pepesepo kuti ndinala kuisa kuwachula DPP wakuti ndaphumbwa ayimpangana lero alowa manda. Kusonyeza kuti mwayeyo ndo aphumbwa ndi aphumbwa, ndipo aphumbwawo akufuna aonese za uphumbwa wawo pa maliro a munthu amene sada mukonde mpaka na lero. Chaka chathachi kunali pate ya DPP ku Blantyre imene amaiti blue chanikaya. Kumene kuja andani awa Professor Arthur Peter Mutharika anadandaula za 20% imene Dr. Saulos Chilima adayipeza kuzisankho za 2019. Kapena kuti kuzisankho izizi 20% manager Dr. Professor Arthur Peter Mutharika adayilira kwambiri. Moti ngati kunali ndani wa DPP ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Nufuna kuti akweniso amve bwino andimvesese. DPP sinali mbale wa Saulos Chilima. DPP imangofuna Saulos Chilima amugwirise ntchito ngati puppet. Nde adadziwa ndi kuchoka kumene kuja. Ndipo Dr. Saulos Chilima anachoka ku DPP pa zaka 4. Sana malize temu yonse anapanga resign pa zaka 4. Kutonse alliance Dr. Saulos Klaus Chilima sana pange resign. Ku DPP palibe amene adauza kuti chokani, kunalibe activist amene amankula kuti chokaniko ni ku DPP ko. Chokaniko ni ku DPP ko. Kunalibe driving force yona kuti achoke, koma okada wona kuti achoke ku DPP ko. Anachoka ku DPP ndikuchita fomu chipani chawo chimene chimachedwa UTM, United Transformation Movement. Mwayiona ameneyo. Kutonsa alliance DPP omwe ajakhala kunena chokako kumeneko mwamva abonikali ndo several times akuyankhula kuna kuti achokeko kumeneko
koma mwini wake sadachoke kumene kuja. Pazifukwa izi ananena mawu nthawi ina yake, nthawi ya kampeni, ndizafera mbendera imeneyi ya Malawi. Ndizafera mbendera imeneyi ya Malawi imeneyi, ndimene ndizafere mbendera imeneyi. Anthu ambiri ku DPP, including Professor Arthur Peter Mutharika, predicted about the death of Saulos Klaus Chilima. Ndizikumbutsa zimenezo. Musaiwalire kuti a Professor Arthur Peter Mutharika prophesied, kapena predicted, kapena ananenera, kapena analosera za imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Ananena kuti it's a matter of time and when mene azafere. Anayankhula zimenezo ku DPP kusonyeza kuti the whole entire DPP with their leader, they were expecting that one day uyuyu Dr. Saulos Klaus Chilima azafa, iwo ali moyo azakhala kumuona. Now the prophecy has come to pass. Kuti muonesese zokuza imfa ya ndani ya Saulos Chilima yakhala ikuneneredwa ku DPP several times. Ife timaona ngati ndi nthanangula kapena nthabwala. Abone Kalindo amene ali ku DPP paka dali pano as I'm speaking, he's been prophesizing kuna kuti iwe you are finished, iwe you are finished. How many people amene anapita kukajoina tonsalansi who are finished right now? Mwaiona imeneyo? Ndibwereze ponso kunena kuti ulendo wina, I want the government kuti anthu awa amene akumayankhula kuti mziko muliza za nkhondo, chanchani, muzapanga zakuti, anthu awawa ali ndi mpeni kumphasa. Afuna kuti akamapanga zinthuzo anthu azizanena kuti ndi MCP. Nthawi kubwera kusogoloku ndinanena tikuyandikira kampeni, ndipo pano kuyamba kuchitika zambirimbiri ponena azanena kuna kuti ndi MCP. Mwaiona imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima ndi ena onse Amalawi asadadziwe kuti kwachitika imfa, amene anabwera pa social media kuzayankhula anali mtanyiwa. Mwina somene mtanyiwa amayankhula zimenezo mwina ndege nali sanachite ngozi. Mwaiona imeneyo? Koma amadziwa kuti kukhala ngozi yankhula izi kuti anthu a Malawi adziwe kunena kuti Saulos Chilima wasowa. Ndi anabwera pa social media wasowa, ndege yasowa, ndege yasowa, ndege yasowa, ndege yasowadi. Ndikamakuuzani pena pake kunena kuti negligence ndi chiwanda, kapena kuti matenda ovuta kwambiri, ine Ben Longwe ndifuna ndikuuze na boma. Negligence imene muli nayoyi ikuonongesa zinthu mdziko muno, ikuonongesa chitukuko mdziko muno. Ndipo negligence imene muli nayo ino aboma iwonongesa ngakhale mwambo wa maliro wa Dr. Saulos Klaus Chilima. Take it from me. Ine ndi Charles Ben Longwe, galu wankota osakandira pachabe. Negligence yomangoyang'anira zinthu kumaziona mulipe, kumaziona mulipe. Let me speak like this. Ndikudziwa kuti anthu ambiri amene muli mboma la Dr. Lazarus Makathi Chakwera, kuphatikiza a president a Dr. Lazarus Makathi Chakwera, ndinu anthu opemphera. Ndinu a Kristu, ndinu Asilamu. Komano boma limukaliendesa ngati a Kristu kapena Asilamu siziyenda zikusowekera kuti muendese dziko limonga dziko. Muyendese dziko li monga dziko, muziziwa kuti pa steering wheel pamene mwakhalapo si pa charity, si pa Assemblies of God, si pa Roman Catholic, si pa CCP, aye mukuendesa dziko, mwakhala pa steering wheel yoendesa dziko. Akanganya awa ntchito yawo ndi kupomboneza. Remember ngakhale Joyce Banda, a Dr. Joyce Banda, the former president of this country for 2 years, anamangisapa professor chifukwa cha mtopola. Anakakhala kumawula uko chifukwa cha mtopola. Mtopola omwewo ukupitirabe mpaka na lero. Munthu uyu ali ndi zaka ka 70 chani
kunjaku ali ndi zaka 70 chakuti ngati ali ndi zaka 15. Ndifuna mundimvese lero ngati mwacha ali ndi zaka 15 kunjaku ali ndi 70 ka 6 kaya chaka pomapanga zisankho zakha ndi zaka 80. Komano ngati mwa munthu amene ndi wa zaka 15 ndi gangster. Ndifuna ndikuuze zimene zaboma. We have a gangster in this country. Ngati simutenga bwino, ngati simuonesa seriousness, pakhala mavuto. Look here now. Nthawi imene a Dr. Lazarus Makafe Chakwera anapita ku stadium to celebrate our independence. ADPP anatumiza anthu ku stadium kuja kumakapanga phokoso. Lero akupanga so programu yokuti akasokoneze maliro a Dr. Saulos Klaus Chilima. Ngati aboma muli ndi khutu mumve zimene ndikukuuzanisi. Mumve zimenezi. Negligence iwonongesa zinthu zimene zili zabwinobwino ndiko muno. Ndikuzuzenso ndi pang'ono. You are too quiet. Kufatsa, kudikirira, kuonerera zinthu zikulakwika. Mdziko muno muli ziopsezo zambiri zimene zikubwera mdziko muno. Ziopsezo sezi zikubwera mdziko muno. Ndipo ziopsezo zimene zikubwera mdziko muno zikubwera ndi ADPP. Mukafufuze kuti abonikalindo ndi achani DPP. Antanyiwa ndi achipani chanji DPP kwa chinakanaka kumulanji. Mufufuze bwino mufufuze. DPP yatenga malo kuchita frustrate the current government that is here. Ine nacho kako. Mwayiona, ine ndikukuuzani ine abomani, ine nacho kako kumene kunatulukako, ndipo manena kuti ndine kape, ndine chisiru, chifoti nacho kako. Nde ine amene nacho kakone ndikukuuzani kukusinani khutu chifukwa mati wakusina khutu ndi nasi. Ndikukuuzani ndi. Mwayiona ameneyo? Ndimati ndikatusa audio yonyoza president kapena yonyoza boma yonyoza amene amandipanga congratulate sindingachule. Congratulations tikukondwera ndi zimene mukuchitasi. Pitirizani zoterezi sindiwachula ndikusinani khutu lero. Chifukwa muli many anthu akupanga mphokoso, you don't know how many people have been recruited into this. Pali zinthu zimene zikuchitika mdziko muno zoyenera kuti muzithamanga magazi. Ndaletu ndikuthamanga magazi. Wina aliyense amene ali wavomereza kuti nzapanga ndale azithamanga magazi, azikhala ndi hypertension yoipanga create, azikhala ndi high blood pressure yoipanga create kuti ndikuyipukusa high blood pressure imene hypertension ikhalepo. Wina sandizolowere, wina sandirowe, wina sandipange zopusa, wina sanditere. Boma as a boma. Mukwenera kuonesa kuti inuyo ndinu boma. Mukazilekerera izi. Ma social media muli ma propaganda osiyana amene akubwera pa social media. Boma lili chete. Anthu awatu salowera zisankho bwinobwino amalowera ma propaganda. Mwayiona? Mwamva kamlepo kaluwa pamaliro omwe wachitikawo. Mwamva kamlepo kaluwa. Tifuna timuchose Chakwera. Anayankhulatu kamlepo kaluwa ndi wachipani chanji DPP. Now I have a question here. Why the DPP is putting their long nose into other people's basket? What are they sniffing from that basket? Kuika chimphuno chawo chachitali mu basket ya anthu ena akununkiza chani kuti muone amene akusokosera ndi a DPP. Akamlepo kaluwa asandukaso chimbowa chimene chikugwirisidwa ntchito ngati chidimu, mupite ku kachuluku kuzomba kulekchirwa mukapeza zidimu amati zidimu
njezo amene umayenda ndi mphepo ndi umakakutana pena pake anthu amati pa chimbowera. Chimbowera chona kuti okupha nsomba amatha kunyamuka kunyumba ndi mapoto awo kukangocheza maboti awo pa chimbowerapo kumaphika pamenepo kuma madzi ndi kumapha nsomba akatero atuluke nazo apite nazo kusidya akagulise. Ndi chimbowera chimene a DPPN ali nacho mkati mwa system yawo nde ndikamulepo kaluwa chimbowera. Mayona maliro omwewa ndikuyankha zimene zifoti zikuchitika maliro ake omwewa. Maliro omwewa muli zimbowera zikuyankhula umapanga phokoso nthawi yolira ngati ino. Ndikuyankha chifoti zikundipweteka kwambiri ndikumva kwawo kuti nthawi yolira ngati ino yangozi ngati ino a DPP ali busy kukhala ngati kuti they have come to condole the family, to condole those people. On the other hand, they are spreading the news that is not accurate, the news they don't have even a proof. Ndinene chonchi kuna kuti kufa kapena kumwalira kwa Dr. Saulos Klaus Chilima the vice president komanso ena ashaniru muluzi ndi ena onse asilikali achakanda awiri anali mene zandikuza kuopya ndikumva kupweteka ndi panopo hypertension yamba kupukusika kuti so pano anthu amene akumayankhula zopusa nthawi yolira ngatino afunika kuti tayankhe. Now ndinene mote ndiyankhule chonchi. Boma la DPP likunena ausati boma chipani cha DPP chikuyankhula kunena kuti Saulos Chilima aphe. Mwapha mwatani sitingakane ife tikumva kupweteka tikumva kuwawa ngati umboniwo ulipo bweresani anthu aone kuti munthu uyo wachitadi kuphedwa. Ine Ben Longwe ndizabwera kuzapepesa pano. Manimva koma ndifuna ndikuwuzeni kuti Bible limana kuti resist the devil and he will free from you. And my lecture ku Bible College tamene ili AGST, Assemblies of God School of Theology, I learned something. Ona kuti resist the devil and free from you. The only way of resisting the devil kuti atawe, it is the time where he is reminding you about the past. And then inuyo pomweyanka remind him about his future. Akati weyo ndiwolephera dzulo panga izi lero panga izi iwanzote remind him about the future kuti ndizona zimene mukunena mulungu adandikhulukira zimene zikanchitika mu chipani cha MCP muzaka zimezo 1964 zimene za mulungu adakhuluka ndifake MCP lero ili mboma. Koma timukumbuseso Satana kuti mulungu sazamukhulukira olo atakhala oneneza wa abale as the Bible says. Mulungu sazamukhulukira iye ndi wakugahena wo ndi pamene amakusira chifukwa the devil does not want to hear about his future olo savuta mantundu wanji. That's what I learned. He won't allow you kumamuza za tsogolo lake fa tsogolo lakelo lili terrible silili bwino. Now tiauze awa unakuti tsogolo lanu lili terrible zija munkapanga jazama tipex ngati mukupanga nthabwala ngati kuti mukusewera game zija zomabera mavoti through technology whatever zimene zija ulendo uno kulibeko zolowera backdoor kulibe zolowera Maliro kuti atilowera Maliro kulibe. Ndifuna ndikuuze zimene ine ndamvesedwa ndi Minister of Information amene ali Honorable Moses Kunkuyu kuti Maliro wandiaboma. Maliro amene achitika wa ngaboma. Koma poti anali okhuzidwa ndi anthu ena ake anthu ali ndi ufulu kupangaso zawo. Atero a Moses Kunkuyu. Koma ine nditsindike kuna kuti Maliro wa ngaboma. Ndipo khala kuti Maliro wandiaboma. A Moses Kunkuyu mundimve. Maliro ngati ali aboma. Trespassers of this funeral should be prosecuted. Ndirekeze pamenepo munali ndine Charles Ben Longwe. Mwakoma nonse ziko.